таппай, мақтанба, орын таппай, баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап отқа күлуге, бес нәрсеге ғашық бол, бес нәрсеге асық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы шешеңіз, өсек өтіріп мақтанжақ, еншек бекер мол шашпақ, бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбектері оған қанағат рақым алып қой. Бес асыл іс көрсеңіз, жамандық көрсең наградада, суықтық көңіл тұрсаңыз, жақсылық көрсең ғибратада, оның ойға жұрсаңыз, қылым болмай немене балалықты қисаңыз, болмасаң да сапақ бір қалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым шешеңіз. Сізге ғылым күн берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүниеде өзі, малда өзі, құмға күмір бөлсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз.